İsyan halinin ileri gelenlerine selamlar milletesin Bey. En yakın vakitte gelip onlarla hasbihal edeceğim. Eyvallah bey. Bey, davetin üzerine Kuş Beyliği'ndeki topraklara alimler ve tüccarlar da gelmektedir. Ey. Alimlere hürmette kusur edilmez. Ticaret yapan herkese de eşit davranılsın. Pazarımızda ticaret büyüyecek. İlim ve zanaatle birlikte dört başın mamur bir yurt olacağız inşallah. İnşallah. İnşallah bey. En iyi tezgah bulunana kadar tezgah açık kalacak. Gözünü dört açısın. Altın bir suyun aktığı yerde çabuk eksik olmaz. Avımız görklü ola. Gözümüzde kesemizde doya. Söğüt'e göç hazırlıklarına ne vakit başlayacağız bey? Söğüt'e göç kansız, savaşsız olsun. Ahalinin dirliği bozulmasın diye hususi geciktirdim Turgut. Çok şükür nizam yerli yerince oturdu. Hele bir Ahmet de gelsin. Ondan sonra vadisleri alalım. Ona göre göç hazırlıklarını tertip edeceğiz. Hayırlısı olsun bey. Hayırlısı olsun. Kaybettiklerimiz yüreğimize nasıl kök salmışsa biz de oraya öyle kök salırız inşallah. Aslan Söğüt'e defnedilen ilk Türk oldu. Bize de orayı hakkıyla yurtutmak nasip olsun. Amin. İnşallah Turgut. İnşallah. Ertuğrul Bey, Hele. bana bahar toyu hazırlıkları tamam. Ahali teşriflerinizi bekliyor. Beyim, bu toy ovalarımıza da bize de iyi gelecektir. İnşallah baharın gelişiyle bereketimiz de katlanır. Haydi o vakit. Ahaliyi bekletmek olmaz. Töremize göre bir toy edip baharın gelişini kutlayalım. Eyvallah beyim. Avcıların burada ne işi ola? Diplerindeki derilerden ne istedikleri belli usta. Belalarını arıyorlar. Öyleyse belalarını bulacaklar demektir. Gözünüzü üstlerinden ayırmayın. Ne ararsın hatun? Ben aradığımı göklü ormanlarda bulurum adam. Gelip senin çöpçü dükkanında değil. O vakit tezgahımı kapatmayasın. Çek git. Ederi nedir bunun? 2 altın. Utanmadan bu tirkeşe 2 altın istersin öyle mi? Eminim buna da 3 altın istersin öyle mi?
getirdiğin bu avcı bozuklarını ayağımın altına almadan çek. Neden? Keçi derisi, geyik derisi diye ahaliye satasın diye. Dur. Sana çek git dedim. Bu pazarın hamisi kimdir? Ne söyleyin? Bu pazarın hamisi kimdir? Benim. Sen kimsin? Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Deyin hele. Siz kimsiniz, necisiniz? Adım Almula Hatun. Dericilerin başıyım. Kardeşim. Eyneci. Bu cihanın gördüğü en iyi avcıdır. Bizcidir. Yayının gergisinden, okunun menzilinden değil ayı, kurt, geyik, sinek bile kaçamaz beyim. Karamış Usta da bu cihanın gördüğü en iyi deri ustasıdır. Eyvallah. Şimdi deyin hele. Pazarıma kadar gelip esnafımla neyin davasını güdersiniz? Senin esnaf dediğin bu soysuz. Pazar eşkıyasıdır Ertuğrul Bey. Biz dağlarda, ormanlarda vurduğumuz hayvanların derilerini işleyip tabaklayıp satarız. Senin pazarını işgal eden bu ciğeri 5 para etmez esnaf müsveddesi gibi keçi derisi, geyik derisi diye ahaliye satmayız. Oğul belasından kaçıp geldiğimiz pazarlarda emeğimizle almayıp tabaklayıp işlediğimiz derileri 2 misli, 3 misline satan bu soysuzlar yüzünden çok çektik. Gayrı yolun sonu budur Ertuğrul Bey. Bundan ötesi kefere diyarı. Ya sana inan, güvenip gelen nice esnaf gibi burada hakkımızla tutunup ekmeğimizi kazanacağız. Ya da atalarınız gibi kefere diyarına akınlar yapıp can yakacağız. Hatun'un dedikleri doğru mu? Ticaret neyi gerektirirse onu yaparım beyim. Benim malım da işim de tezgahta teşhirdedir. Gönlü olan gelip alır, olmayan almaz. Deriyi işlerken özü taze meşe palamudunu değil, ağaçtan düşüp şekerlenen palamudu kullanırsın. Yetmedi, keçi derisini bile perdahta işlemeyi beceremezsin. Sen esnaf değil, bir sahtekarsın. Lakin daha da kötüsü, geyik derisi diye sattıkların keçi derisidir. Ardamarın mı çatladı senin? Esnafların yüz karasısın sen. Ertuğrul Bey'im, bu hatuna haddini bildirmeyecek misin? Rabbimiz göğü yükseltti ve ölçüyü koydu. Tartıda haksızlık etmeyin. Tartıyı doğru tutun. Terazide eksiklik yapmayın diye buyurmaz mı Yüce Kur'an'da? Buyurur beyim. Doğru teraziyle tartmayıp insanların mallarını, haklarını eksiltmeyin demez mi? Der beyim. Yeryüzünde bozgunculuk, karışıklık çıkartmayın demez mi? Cevap ver delici demez mi? Der beyim. Alper. Bu bozguncuyu benim pazarımdan def edin derhal. Haydi. Affet beyim.
Kuyumcuyu da bir daha pazarımda görmek istemem. Yoksa Ertuğrul Bey, affedersin. Etme beyim. Ertuğrul Bey. Etme Ertuğrul Bey. şimdi de bakalım Almalı Hatun. Ne istersin? Rabbimizin buyurduğu gibi. Düzgün ticareti yapmak için pazarından yer isterim Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey, senin işini hakkıyla yapacağını nereden bilecek hatun? Buraya sadece mal satmaya ve al peşinde koşmaya değil, tabakhane kurup ticareti büyütmek için geldik Kaledar Bey. Gidici değil, kalıcıyız Allah'ın izniyle. Aksi olursa, umarım başımızı boynumuzdan alırsınız. Nasıl olacak bu hatun? Ne edeceksiniz? Uç Beyliği'nde meşe palamudunun bol olduğu ormanların var. Bu ormanlarda, dere kıyısında kuracağımız tabakhanede işsize iş vereceğiz. Pazara iyi mal getirip satacağız. Buradan kefer eğimlerine ticareti büyüteceğiz. Ardımdan gelen ustalarım vardır. Yoldadırlar. İşlerini hakkıyla, esnafa yaraşır bir halde yapmak için gelin. Tabii sen müsaade edersin. Bu tezgahta istediğin yerde kuracağın tabakhane de senin olsun Almalı Hatun. Lakin iyice belli etsin ki burada adalet benim. Sözüm üzerine çıkarsa derici değil, otağına yolluk olursunuz bilesin. Gel el artık bey. Bu hatuna mukayyet olasın artık bey. Her adımından haberdar olmak isterim. Emdir. İmparatordan mektup geldi efendim. Ne oldu Kratos? İmparator ordu göndermekten vazgeçmiş. Sulh devam etsin istiyor. Korkak. Aylarca bizi oyaladı. Sultan Hamit seferindeyken Ertuğrul'un işini bitirebilirdik. Vazgeçemeyiz Kratos. Asla vazgeçemeyiz. Oğlumun intikamını almadan yaşayamamalıyız. Sadece oğlunun değil. Canlarını aldıkları onlarca askerimizin de intikamını almamız lazım Kratos. Bu Tanrı'nın bize bir emridir. Oğlumun kanı yerde kalmayacak Ares. Kalmayacak Kratos. Merak etme. Bu işi kendi başımıza halledebiliriz. Oğlunun intikamını alabiliriz. Bana güven. Ertuğrul'un işini kendi ordumla bitireceğim. Orduyu hazırlama vazifesini de sana veriyorum Ares. Onları Türklerle savaşacak kıvama getir. Ertuğrul Obası'yla Söğüt'e göç etmeden önce onların hesabını göreceğiz. Böylece oğlum mezarında rahat uyuyacak. Emredersin Kratos.
parçası. Kayının yiğit beyleri, yiğit hatunları. Asırlar evvel atalarımız Demir Dağı eritip çıktığında baharın da ilk günüydü. Atalarımızın Demir Dağı eritip çıkışı Türk'ün de yeniden doğuşu oldu. Türk yeniden doğdu ve cihana bahar geldi. Şimdi biz nasıl ki asırlardan beri baharın gelişini kutlarsak, İnşallah bizden sonraki nesillere de asırlar boyu baharın gelişini kutlamak nasip olur. O vakit beyimiz olarak Demir'e yine önce sen vurasın da Demir dağlar çınlasın. Toyumuz başlasın beyim. Eyvallah Kıbrıs Bey. Eyvallah bey. Güler Bey. Hele buyurasın da maharetini görelim. Eyvallah beyim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah!
Abimle küçüklüğümüzden beri yarışırız. Daha onun girdiği yarışı kazanan olmamıştır. O kadar diyeyim sana. Eyvallah Yiğit. Yiğitler! Var mıdır başka yarışacak olan? Vardır beyim! Sen? Ben varım! Vay kardeşim! Hoş gelmişsin. Mantıksız koyun kaçırma oyunu mu olur beyim? Mantıksız olur mu oyun ya? Beyim. Allah işte be. Hoş gelmişsin kardeşim. Hoş gelmişsin yiğidim. Hoş gördük. Hoş gördük beyim. Anam. Hayvanım. Hayvanım. Hoş gelmiş. Hoş gördük. Hafsa Hatun iyi midir? Balanın vaziyeti nasıldır Mavsay? İyidir. İyidir. Balan doğmuştur çok şükür. Maşallah. Nur topun gibi. Kız evladım olmuştur. Hey maşallah. Hey kardeşime bak benim be. Oğullarınla ordu, kızlarınla oba kurasın yiğidim. Neden getirmedin onları? Rahatları yerindedir beyim. Az daha kanlansınlar, canlansınlar, o vakit getireceğim beyim. Eyvallah, eyvallah. Allah analı atalı büyüsün Mamsahip Paşa. Eyvallah günah beyim. Eyvallah. Çok şükür kulağına da ezanı okumuşumdur balacığımın. Adını da Aslan koymuşumdur. Allah daha nice hayırlı evlatlar versin size. Ömrü uzun olsun. Bahtı açık olsun inşallah. Eyvallah kardeşim. Ay, nice vakitte de ova burnumda tütmekteydi. Tam da bahar toyunun üzerine denk geldim. Beyim, eğer destur verirsen ben de koyun kaçırma oyunu oynayıp basımı atmak isterim. Hamsı olmadan er meydanı mı olur yiğitler? Haydi bakalım. Çık er meydanına da meydan yiğit görsün. Eyvallah. Eyvallah beyim. Hazırlanasın Hamsi haydi. Eyvallah beyim. Çabuk geri çekiliyoruz. Ertuğrul Bey'le konuşma vakti geldi. Sen kervan al. Doğru Cahanlı Pazar'a git. Siz de benimle gelin. Kayı Ovası'na gidiyoruz. Haydi yiğitler. Bismillahirrahmanirrahim.
yarışacağız yiğidim. Ey maşallah yiğitler var. Maşallah. Hay hay hay. Maşallah yiğitler maşallah. Ceylan görsün yorma yedin kendini. Ben iyiyim bey merak etmeyesin. Zaten oturunca da yerinde durmaz ki. Rüyalarımızda uçtu kandığı gibi eğer Osman gelecekse onu kimse zapt edemeyecek İpek. Halime, atın doğrusu yiğidin delisidir. Analarımız da öyle olsun ki atalarından aldıkları emaneti daha da ileriye taşısınlar. İnşallah bey. Beyim, hele Pazarda gördüğümüz Almalı Hatun'la 2 adam geldiler. Seni görmek isterler. Kimdir bu hatun bey? neredeler? Lanet olsun. Bakalım. Nereye gidiyorsun? Konuşsana be adam. Öldürün şu adamı. Nedir toyun ortasında benimle konuşmak istediğiniz mesele? Toy ha? Pazara gelen kervanımızı eşkıyalar bastı. Sen burada toy yaparsın Ertuğrul Bey. Eşkıya mı? Nerede baskın yaptılar? Orman yolunda. Adamlarımı öldürdüler. Komiser başım. Nice vakittir eşkıyayla uğraşmazdık. Nereden çıktı bu eşkıyalar? Atlar her daim devreye gezerler beyim. Kervan yolunda kuş dahi uçmaz. Demek ki emniyeti tam sağlayamamışsınız. Ertuğrul Bey. Biz buraya sizin davetinizle geldik. Bize topraklarınızın emniyette olduğu söylendi. Size itimat ettik. Lakin daha pazara ulaşmadan adamlarımızın canı gitti. Az daha bütün mallarımız yağma edilecekti. Burada toy yapıp da size itimat edip gelenleri eşkıyanın kucağına bırakmak olmaz. Hatun, lafını sözünü iyi belleyesin. Senin karşında Uç Bey Ertuğrul Bey vardır. Ertuğrul Bey bugüne dek bu toprakların emniyetini hakkıyla vermiştir. Bundan sonra da 3-5 çapulcuya meydan vermez evelallah. Eşkıyalar her kimse hakkından geleceğiz. Maldan yana zararınız varsa karşılanacak. Uç beyliğimizde hiçbir daim eşkıyalar barınmamıştır. Bu vakitten sonra da barınamayacaklardır.
güçler yollasınız. Pazara dönüp işinizin başına geçin. İnşallah dediğiniz gibi olur Ertuğrul Bey. Biz ekmeğimiz için buradayız. Siz bizi koruyamazsınız. Biz ekmeğimiz için kendimizi korumayı biliriz. Müsaadenle. Hatun çok ileri gitti beyim. Kervanı baskın yemiştir. Adamları ölmüştür. Öyle düşünelim Turgut. Eşkıyaları bulması için kaleden asker göndereyim beyim. Lüzum yok Günat Bey. Hamsi. Alper'e haber edesin. Turgut. Alp Bey. Siz de hazırlanın. Kervana baskın vermeye cesaret eden eşkıya kimmiş? Onlarla bizzat biz ilgilenelim. Eyvallah beyim. Eyvallah beyim. Kim bu adam Leon? Kim olduğunu bilmiyorum efendim. Biri yolcuyum dedi. Sıradan biri değil. Söyleyeceklerinin çok önemli olduğundan eminim. Neymiş bu kadar önemli olan? Ertuğrul. Ertuğrul mu? Ne istiyormuş peki? Ertuğrul'un kellesini. Alın içeri. Emredersiniz efendim. Ertuğrul'la ilgili ne söyleyeceksin bana? Gözlerin Ertuğrul'da. Oğlunun intikamını ararsın. Ama önce etrafındaki pisliklerden temizlenmelisin. Sen de kimsin be adam? Neler söylersin? Bana sadece yolcu diyesin Ertuğrul. Baskınların eşkıyalar bunlar olsa gerek. Giysilerinden belli beyim. Doğru dersin Turgut. Pusatları da gayet iyi beyim. Belli ki konuşmada da, yağmada da mahir adamlar. Bu eşkıyaları bu hale getirdiklerine göre tüccarlar da çatışmakta çok mahirler. Mahirlerdir beyim. Kendilerini baskınlara karşı muhafaza etmek için konuşmanın inceliklerini öğrenmişlerdir. Ya da eşkıyalarla vuruşa vuruş usta olmuşlardır. Beyim, nereye atağında izleri buldum. Şu tarafa doğru gidelim. Haydi yiğitle bizleri takip edelim.
karargahına hiç kimse öyle giremez. Bilemem. Lakin benim gözüm hiç tutmamıştır onu ana. Ertuğrul'um eşkıyaların hakkından bir gelsin de. O hatunda da bir iş varsa ortaya çıkarır evelallah. Ah! Ne oldu kızım? Tekmeledi herhalde ana. Ah! Ah! Halime? İyi misin kızım? Ha? Kızım bu hiç tekmeye benzemez. Doğru dersin ana. Bu hiç tekmeye benzemez. Tez döşeğe uzanasın. Al çiçek. Döşeği hazırlayasın kızım. Emrin olur Hayman. Gündüz bütün elbiseleri al. Obadaki bacılara, kardeşlerine dağıt. Hadi nenem. Tamam. Gel kızım. Haydi gel bakalım. Yavaş, yavaş. Tamam. Ah! Ana, sancım artmıştır ana. Torunum gelir. Dayanırsın kızım. Dirayet gösteresin. Torunum geliyor hayırlısıyla Allah'ın izniyle. Kim bilir belki de bize muştulanan Osman'ımız geliyor. Al çiçek. Ver bana savcıyı. Kızım, kardeşim gelir savcım kardeşim. Al çiçek. Tez su kaynatasın. Ebeleri de haber edesin. Halime Hatun'un doğum vakti gelmiştir. Emrin olur Hayman'a. Sancım artmıştır ana. Dayanırsın kızım. Çok az kaldı. Dayanasın Halime. Hadi. Oy kurban olayım. Sen de kimsin? Ne istersin? Bizim topraklarımızda bizim pazarımıza gelen kervana saldırmaya nasıl cüret edersiniz? Ertuğrul mu? Saldırın! Kimsiniz siz? Bizim topraklarımızdaki kervana saldırmaya nasıl cüret edersiniz? Bize bir adam haber etti. Çok malları var dedi. Hangi yollardan gideceğini söyledi. Kimdi o adam? Tanımıyorum. Bilmiyorum. Biz ona kandık. Valelerde bir kervan baskını değildir. Bu adam her kimse hususi bu kervana saldırmalarını istemiş beyim. Bu bilgiyi veren her kimse dericilerle bir meselesi olmalı.
Bizim topraklarımızda böyle bir şey yapmaya herkesin gücü yetmez beyim. Kim bunu yapan? O hatunla dericilerin canına kasteden, bu eşkıyalara yol gösteren kim? Bak senin için Konstantiniyye'den neler getirdim. Beğendin mi, güzel mi? Ne oldu Kristos? Ertuğrul'un kellesini aldığı Emir Saadettin. Ne olmuş Emir Saadettin'e? Ertuğrul'un zindanından kurtulmak için Emir Saadettin'in de yatağına girdim. Kristos! Bu ne biçim söz? Oğlumun acısını Ertuğrul'a olan nefretimi kullandım. Kadınım en mahrem sırlarımı Emir Saadettin'e gönderdim. Bunu nasıl yaparsın var ya? Bunu nasıl yaparsın? Gebereceksin. Aa, canım acıyor. Sana sadakatim ve sevgim de gerçekti Kristos. Zindandan kurtulabilmek için Emir Saadettin teklifini kabul etti. Ama sen bana kucak açtıktan sonra sana hiç ihanet etmedim. Ben seni sevdim Kristos. Seni gerçekten sevdim. Sen benim her şeyimsin. Yalan söylüyorsun. Gebereceksin. Demek beni öldürecek kadar çok sevdin. Demek yolcu doğruyu söylüyormuş. Şimdi sıra Ares'te. Yani Ahmet'te. Selamünaleyküm. Aleykümselam beyim. Ahmet kardeşim. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Buyurun. Eyvallah. De haydi buyurun yiğitler. Hayırlı haberlerim vardır inşallah Ahmet. Vardır beyim, senin için hayırlı haberlerim vardır. Hele Tekfur Kritos sonunda Karacahisar Kalesi'ni fethetmeye karar verdi mi? Keşke verse. İşimiz kolay olurdu. Evelallah. Ama sen haklı çıktın Ertuğrul Bey. Sultan Gıyasettin Selçuklu Devleti'nde tekrar bütünlüğü tahsis ettikten sonra ikiye ordu göndermekten vazgeçti. Benim de avuçlarım kaşınmaya başlamıştı. Deferenin peşine düşeceğiz diye sevmiştim beyim. Hele avucunu biraz daha kaşıyasın Turgut. Tekfur yerinde rahat durmayacaktır. Söğüt'e varmamamız için elinden ne gelirse yapacaktır aklınca. Bu kadar beklemeyecek Ertuğrul Bey'im. Benden adamlarını hazır etmemi istedi. Tekfur'un elindeki askerler bizim için elbette kolay lokmadır. Lakin uç beyliğim altındaki ahalinin huzuru ve refahı için göç kararını indilik geciktirdim. Tekfur harekete geçerse çok kan dökülür. Ticaret de bundan zarar görür beyim. Maalesef Ertuğrul Bey. Masum nice Müslim ve gayrimüslim Tekfur'un inadı ve intikam hırsı yüzünden canından olacak. Temin ettiğim düzen yerle bir olacak diye korkarım. Beyim, bunlar kaleye saldırmaya cesaret edemeyeceklerdir. Emrin olursa askerlerimle emniyet vazifesini dışarıda üstlenmek isterim. Böylece ahaliyi tedirgin etmeden Tekfur Kritos'un gözünü korkutmuş oluruz.
vazife senindir. Kalede yeterli asker her daim bulunsun. Alpleri de kaleye destek için yollarız. Kalenin kapıları gün battıktan sonra emniyet için kapatılsın Murat Bey. Emrin olur beyim. Tekfur'un kadını olan Maria'yı kullanıp ona tuzak kuracağız Ahmet. Tekfur'u öldürürsek intikam ateşi o vakit söner. Emrin olur Ertuğrul Bey. Lakin imparatorun sulh istemesinin bir sebebi daha var. İmparatorun bir ordu daha göndermeyeceğinden emin olasın. Sebep? Moğollar. Ögeday'ın ordularıyla birlikte gözünü Selçuklu'nun güneyine, Fırat'la Dicle'nin bereketli topraklarına diktirebiliriz. Nikya'dan aldığım bilgiye göre Ögeday Anadolu'nun istilası için hazırlıklarını tamamladı. Ve çok güvendiği bir komutana ordunun başına kondu. Sultanın en ufak bir hatasında, zayıflığında Anadolu'ya girip her yeri kan gölüne çevirecekler. Herkesi kılıçtan geçirecekler. Konstantiniyye'ye varana kadar da durmayacaklar. Ögeday Han istila için kimi vazifelendirmiş Ahmet?